Küçük bir fidan toprağın üstünde güneşe doğru eğilmiş. Bir gün dev bir çınar olacağım diye umut ediyordu. Kuşlara yuva, göç yolunda serin bir mola olacağım diye mırıldandı. Ama birisi hiç düşünmeden attı elindeki izmariti. Hızla yayılan alevler fidanı sarmıştı bile. Ben sadece gölge olmak istemiştim diye düşündü. Lütfen dikkatli olunuz. Bir izmarit bir ormanı yok edebilir. Ormanlarımızı koruyalım. Ormanlarımızı korumak için ses olalım. Beğenip paylaşıp abone olarak daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsin.